Nunarsuatsinni politikerit pissaaneqarnerpaat ilaat, tassa USA-p nunanut allanut ministeria Antony Blinken nunatsinnut tikeraarluni Kangerlussuarmut nalunaaqutaq ataatsimut tanneq qulingiluat missaaq. Antony Blinken Kangerlussuarmissaaq nalunaaquttap akunnerini tallimani. Tikeraaq Naalakkersuisut siulittaasuannit Múte Bourup Egedemit aamma nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisumit Pele Brobergimit tikilluaqquneqassaaq. Antony Blinken Islandimeeqqammerpoq, tassani Issittumi Siunnersuisoqatigiinni nunat ilaasortaasut ministeriisa Reykjavikimi ataatsimiinneranni najuulluni. USA-p nunanut allanut ministeriata nunatsinnut tikeraarnera nunarsuatsinnit alapernaanneqarluarpoq, ilaatigut USA-mi tusagassiivissuarnit angalanera tikeraarneralumi malinnaavigineqarluni, taamatullu nunatsinni Danmarkimilu tusagassiortunit malinnaavigineqarluni. USA-p nunanut allanut ministeria Antony Blinken aamma Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede taamatullu danskit nunanut allanut ministeria Jeppe Kofod aamma nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Pele Broberg tusagassiortunik ualeru nalunaaqutaq tallimanut tanneq qulingiluanngorpat katersortitsissapput. Tamannalu KNR TV-kkut raatiukkullumi toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Tusagassiortunik ualeru katersortitsineq sioqqullugu maani aallakaatitsivitsinni ilisimasalinnik pulaartoqarluta naliliisitsissaagut, tassani aqutsisuussalluni suleqaterput Naja Møller. Tusagassiortunillu katersortitsineq naammasseriarpat nalunaaqutaq arferngup tungaanut nalilersuinerit ingerlanneqassallutik. Massakkut uanga maani isersimasoraakka. Tassa Lars Emil Johansen aamma Kaj Kleist. Lars Emil Johansen naalakkersuinikkut misilittagaqarpoq naalakkersuisut siulittaasuattut, taavalu aamma politikkimik malinnaasupilussuulluni. Kaj Kleist Namminersornerullutik Oqartussani pisortaanerusimasoq aammalu nunani allanik tikeraartoqassatillugu pilersaarusioqataasartoq aammalu ilisimasaqartoq maani isersimasoraakka, tamassi tikilluakuttooritsi. Tassa siullermik Lars Emil Johansen, tassa USA-p nunanut allanut ministeria Antony Blinken nunarput tikeraaqqaagaanut ilaavoq. Tamanna qanoq paasisariaqarpa nunarsuatsinni politikki eqqarsaatigalugu? Paasisariaqarpoq imatut, uanga imatut paasivara. USA-p Issittumi politikki pingaarnerpaatitaanut ilaasoq. Imaluunniit paasilerpaa, immaqa kingusinaalersuni, pissutigalugu ilarussit ukiuni kingullerni annertoorujussuarmik Issittumi piorsaanikkuupput. Allaat Qalasersuarmi nuannerlermi ima naqqani russit erfalasuat qangarsuarli ikkunnikuuaat, ila aamma ippassaaninnguaq Sergej, qanormaa ateqarpa, Lavrov, ila taanna oqaaseqaqqammerpat russit nunanut allanut ministeriat Issittoq namminneq nunagalugu. Kisianni tassa maannakkut Amerikamiut naalakkersuisut nutaat Bidenip naalakkersuisui una Antony Blinken nunanut allanut ministerialugu aalajangersimapput pingaartinniarlugu Issittumi ineriartortitsineq, Issittumi isumannaallisaaneq, issittulerusaanneq taanna kingussaaffigerusunnagu. Aamma Kalaallit Nunaat. Tassanilu aamma Twitterimi oqaaseqarnera, allaaserineqarnera, ja, allaaserisaqarnera naapertorlugu tassa Kalaallit Nunaata suleqatiginissaa. Tassami uani taanna oqaatigileraluarami ila. Aamma Kalaallit Nunaannukarnera imatut paasisariaqarpoq. Amerikamiut maannakkut soorlu ersersippaat, aap, paasivarput Kalaallit Nunaat saneqqutiinnarlugu Københavnimukaqattaarsinnaanata Issittoq oqaluuserissagutsigu, Issittoq oqaluuserissagutsigu Kalaallit Nunaannukartariaqarpugut. Tamanna Kalaallit Nunatsinni uagut tulluusimaarutigisinnaagaluarput, naalakkersuisugut naapikkiartorlugit silarsuarmi naalagaaffiit pissaaneqarnerpaat nunanut allanut ministeria Antony Blinken taanna Danmarkip udenrigsministeriata Tonymik taama immaqa kalaallisut aamma atsersinnaavarput Antuut. Antuut. Antuut tassa tikippoq takutinniarlugu aamma Kalaallit Nunaannut, kalaallinullu aamma inussiarnersuunini. Tassa uani nunanut allanut ministerip, USA nunanut allanut ministeriata tikinnera fjernsynikkut malinnaaffigisussaavarput, aammalu Kangerlussuarmi tassa takusinnaavara aajuna massakkut assimi ersereerpoq Kangerlussuarminngaanniit assit. Tassa tikittussaavoq nalunaaqutaq ataatsimut tanneq qulingiluat minneralu tassani minnera isiginnaajutigalugu maani nalilersueqatigiittussaavugut. Kisianni Kaj Kleist, tassa illit atuuffinni atuuffiginikuusanni tassa namminersornerullutik oqartussanik pisortaanikuuvutit nunanillu allanik aamma tikeraartartut eqqarsaatigalugit aamma pilersaarusiornermik aaqqissuussinermillu misilittagaqarputit. Taamatut nunarsuatsinnit pissaaneqartumik politikerimik tikittoqassatillugu pilersaarusiat qanoq ittut ingerlanneqartarpat? Uanimi tassa eqqarsaatigiinnarsinnaavarput aajuna programmi maleruagassaq. Tassani minutsikkaajusattumik allaaserineqarput kina sumiissava, kina oqaqqaassava, kina sumi nikorfassava. Tassa taamaaliortarput, aat. Aap, tassa soorunami taamaaliortarput. Eqqaamavara siullerpaamik immaqa pilersaarusiuleraluaratsigu Lars Emilip naalakkersuisut siulittaasuunerata nalaani USA-p vicepræsidentiata tikeraatsiarsinnaanera nunatsinnut. Tassani ilisarisamanninnerit assigiinngitsut aqqutigalugit misissuinerit ukioq ataaseq sioqqullugu aallartipput. Tassa pilluta suut tamarmik iluarsiartuaalersutut isikkoqartillugu naggataatigut kikkut peqataasussat tikikkatsigit oqaatigileriallaraat imaat vicepræsidentip inuit nassatassai 100 missaanniittut. Taamaammat uagut tassani soorunami Hans Egede illuanulluunniit isersinnaanngimmata unitsiinnarparput allatut. Aap. Kisianni tassa tamakkua tikeraaqatigiinnerit assigiinngitsorpassuit, taakku peqatigisassat tikeraartussat atorfilittai peqatigalugit tamakkua qanoq ilillugit minutsit kikkullu sumi issiassappat suna nerissavaat allallu tamarmik aaqqissuuteqqinnissaarneqartarput. Taamatut oqariarivit suna nerissavaat aamma qaqugu anillassava timmisartuminngaanniit. Tassa tamakku eqqarsaatigalugit soorlu ilissi tamanna aaqqissuukkussiuk. Tikittussanut tamanna aamma nalunaarutigisarpisiuk imaluunniit tikittussanukua tamanna nammineerlutik ilaatigut aamma aalajangertaraat? Ja, tassa tamatta ataatsimeeqatigiittarpugut tassanilu aalajangersorneqartarpoq naggataatungaani qanoq kikkut qanoq iliussappat. Tassa taannartaa peqatigiilluinnarlutik pisarput. Tassa uani aallakaatitsinitsinni eqqartugassanik ulikkaarpugut aamma apeqqutissanik nunanut allanut tunngasunut politikkinik, imaat apeqqutissatsinnik peqarpugut taamatullu aamma uani malinnaanitsinni tassa Kangerlussuarmi massakkut assit isiginnaakkagut TV-kkut takuneqarsinnaapput. Taassuma tassa tikinneraninngaanniit nunanut allanut ministerip Antony Blinkenip tikinneraninngaanniit malinnaaffigiutigalugu apeqqutissanik ulikkaarpugut. Imaat Lars Emil Johansen, tassa naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egede KNR-imut oqaatigivaa uani tikeraarnermi eqqaamaneqartariaqartoq Kalaallit Nunaata suna siunertarineraa uani pingaartitsivoq uagut kulturerput, uagut inuiaqatigiit pisinnaatitaaffitta aamma innarlerneqannginnissaat eqqarsaatigineqartariaqartoq tamakkulu aamma nunanut allanut ministerimut Antony Blinkenimut saqqummiutissallugit oqaatigivaa, soorukua uagut naalakkersuisutta tamakku pingaartikkaat uani sakkuaanneri taavalu nunatta soqutigineqarnerujussuaq eqqartoritsiagarput eqqarsaatigalugit soorukua tamakku pingaaruteqartut? Tassa soorunami naalakkersuisuni siulittaasuugami inuiannut kalaallinut soorunami taanna soqutigisussaavaa aamma qujanartumik aamma taamaaliorpoq Múte Bourup Egede. Kisianni aamma Amerikamiut taanna eqeersimaarfigereerpaat ila Kalaallit Nunaat maannakkut inoqartoq Amerikamiut naalakkersuisuisa paasissutut ippaat oqartillutik ila Kalaallit Nunaanni Issittumilu qanoq iliuuseqarsinnaanngilagut Kalaallit Nunaanni inuit taakkulu sinniisaat taakkulu naalakkersuisui suleqatigilluinnanngikkutsigu aamma ataqqillugit inuiaat kalaallit akornusernagit Amerikami naalagaaffeqatigiit Kalaallit Nunaanni arlaatigut attuumassuteqarnertik aaqqissuuttariaqaraat. Taamaattumik isumaqarpunga aamma oqaatigisariaqartut ila taakkua marluk immikkut maluginiagassaapput naalakkersuisut siulittaasoqarpugut inuusuttunnguamik. Isumaqarpunga 31-liisoq ukioq manna. Taavalu una Antony Blinken aamma inuusukannersuaq Amerikami politikerit utoqqaasserisaartaat naleqqiullugu ila sulilu 60-iliineqanngilaq. Maani 59-inik ukioqarpoq. Taava assigeeqqut imaassinnaavoq oqarsinnaasugut Antony Blinken ila politikeritut imatorsuaq misilittagaqanngilaq. Kisianni politikerinut sullissisutut. Ima USA-p kaagiatut. Siornatigut inissisimasugut diplomatiuneruvoq ila. Soorlu Clinton præsidentiunerata nalaanili aallartitaat diplomatitut atorneqartarpoq. Taavalu aamma pingaartumik Obamap nalaani, massakkut præsidentiusoq Biden qanillugu sulisimavoq. Tassa diplomatitut atorfilittut diplomatitut sulereerluni maannakkut naalakkersuinermik annertoorsuarmik akisussaaffimmik tigummiaqarpoq. Lars Emil Johansen, tassa Taamaattumik taakku inuit marluk naapinnissaat ila Múte Bourup Egede taavalu aamma Antony Blinken naapinnissaa isumaqarpunga assoqutiginartoq pissutigalugu tamarmik atorfimminni nutaajupput, tamarmik inuusukannersuupput, imaluunniit Blinken inuusukannersuuvoq, taavalu aamma nunatsinni oqaluttuarisaaneq isigigaanni Múte Bourup Egede Naalakkersuisuni siulittaasuusaarsimassani tamani inuusunnersaasoqaara. Una eqqarsaatigissagaanni aamma Múte Bourup Egedep oqariartuutaa eqqaamaneqartariaqartoq nunarput sakkuaaffiussanngilaq, nunarput tamakkununnga atussanngilaq. Kisiannili aamma nunatta nunarsuatsinni inissisimanera eqqarsaatigalugu tassa nunanit piginnaanilissuarnik, pissaanilissuarnik soqutigineqartorujussuuvoq. Qanoq ililluni tamanna Mútep uunga Antony Blinkenimut saqqummersinniarsarissagaanni. Isumaqarpunga qanoq oqaatigisinnaavisiuk? Isumaqarpunga ajornartorsiutaavallarnavianngilaq Antony Blinken aamma taanna ilassilluassagaa naatsorsuutigaara. Pissutigalugu Amerikamiut aamma oqarput ila Issittoq aporaaffiussanngitsoq. Soorlu nukittuneqqisaaffiussanngitsoq kisianni diplomati aqqutigalugu, isumaqatigiinniarneq aqqutigalugit, naalagaaffiit arfineq-pingasut Issittumut killeqarfillit taakkua suleqatigiinnerat ingerlanneqartariaqartoq. Aamma taanna pingaartorujussuartut uanga isumaqarfigaara. Kisianni aamma neriuppunga ila kulturi inuillu innarlerneqannginnissaata saniatigut nunatta ataqqineqaannarani aamma nunatta pissarsinissaa Amerikamiunut iluaqusigutta aamma uagut iluaquserneqartariaqarpugut. Silarsuaq inuuffigisarput taamaappoq. Aamma ersarissumik tamanna kalaalerpassuusugut qularnanngitsumik ukiorpassuarni taanna kissaatigisimavarput maannakkut soorlu siku aqqutigineqarsinnaanngulersoq immaqa oqaatigineqartorluinnaq paasillugu aamma. Sikuerukkiartornera ilutigalugu aamma politikkikkut ajornarsimagaluartut ajornarunnaariartorput. Taamaattumik neriuppunga nunatta pissarsinissaa aamma aningaasatigut ineriartortitsinikkullu aamma taanna oqaluuserisat iligimaaraat. Karl Claus, tassa uani imaat, taamatut soorlu suut oqaluuserineqarnissaat politikki una annertooq eqqarsaatigalugu pilersaarusiornermi aamma tamakku salliutineqartarpaat. Uagut nunatta isummersornera kisiannili aamma tikeraartussat qanoq isumaqarpat nunarput pillugu. Tamakku tamarmik soorunami erseqqissumik atorfillit akornanni suliarineqartarput aammattaarlu qanoq oqaaseqarnissat assigiinngitsut isummat tunngaviusut suunersut taakku tunngaviusut ataatsimiinnerit ingerlanneqartarput. Aammattaarlu una oqaatigilaassavara ilassutitut, Reykjavikimi ippassaq ataatsimiinnermi Antuukkut. Antuukkut taannalu. Antony Blinken. Antony Blinken russillu nunanut allanut ministeriat imminnut naapilluarsimanerat tassani aamma ajunngitsumik kinguneqarsinnaanerat tassani isumaqarpunga ilisimasariaqartoq. Aamma nunatsinnut qanoq oqassuunga iluaqutaasinnaammat siunissaq. Lars Emil Johansen, uani naapeqqaarunik assammikkunik suna oqaluuserissavaat siullermik? Tassa qularnanngilaq Mútep tikilluaqqissavaa, neriuppunga Kalaallit Nunaanniinnerit iluaqutigissagit, assut kissaatigisimagaluarput maanga pinissat uagutsinnut nuannaarutaavoq, maanga Amerikap nunanut allanut ministeriat tikeraarnera, neriuppunga nalunaaqutaq akunneri taakkua maaniiffissat illuatungeriinnut iluaqutaasumik, paaseqatigiiffiusumik, inerneqartumillu piumaartut. Tikilluangaarat qularnanngitsumik taama. Aamma naluara imaat, Jeppe Kofod Tonymik taassaneratut taassanera imaluunniit Antuumik taassanera imaluunniit allatut taassanera. Aamma taanna ila aternik taamatut ativiginngisamik taasineq. Soorlu ila Kaj Clausenimik taannagu Kajimik taagukku. Taava tassani takutissavara ilisarisimallugu inuk taanna immaqa allaat ikinngutigalugu. Tassa inuppalaarneq. Inuppalaarneq. Taamaattumik aamma soorlu arlaannik taanna Jeppe Kofod taama iliornera Danmarkip USA-llu qanoq qanitsigisumik ikinngutigiinnerani takutitsineruvoq. Aamma taanna takutikkusukkuniuk Mútep arlaatigut immaqa kalaallisulluunniit tikilluaqqusinnaavaa oqaatsimi siullermi. Tassa uani tikeriarunik, naaperiarunik, Antony Blinken meriarpat. Meriarpat. Utoqqatserpunga. Kisianni tassa tikissimaleriarpat, ataatsimiinnerit siulliit pisussaapput. Karl Kleist, suut tassani oqaloqatigiissutillugit pingaaruteqartarpat, taamatut siullerpaamik una naapeqatigiinnermi imatut politikki aamma eqqartorneqartarpa imaluunniit nunamik ilisarititsineq, suna tassani eqqartorneqartarpa? Tassami soorunami nunamik ilisarititsineq taanna siulliunneqartarpoq. Taava taassuma saniatigut apeqqutit annertuut soorlu silaannaap kissakkiartornerata, allanngoriartornerata pillugit apeqqutit assigiinngitsut. Taava tikikkiartuaarneqassapput immaqa illersornissamut tunngasut taakkua naggataani qanoq ililluta iterngannut tikillugu taanna tikikkiartuaarsinnaassavaat. Oqitsuninngaanniit oqimaannerusunut. Lars Emil Johansen, ilassuteqarputit tassunga. Aamma tassa ila qularnanngitsumik aamma soorlu aamma apeqqutaasorujussuuvoq tikilluaqqusinerinnaanngitsoq, Welcome to Greenland, taannaannaanngitsoq. Arlaatigut oqaasertamininnguamik, soorlu takutitsisumik Kalaallit Nunaat USA-mut qanoq eqqarsartaaseqarnersoq, ila soorlu tikilluaqqusinnaavaa silarsuarmi naalagaaffiit pissaaneqarnerpaat, taava sinniisaat tikilluarit silarsuarmi qeqertat annersaannut. Aamma oqarsinnaavaa ila silarsuarmi silaannaap allanngoriartorneranut pissutaanerpaamik allanngorfiusumut nunamut tikilluarit. Ja, tassa uani assitsigut takusinnaavarput timmisartoq Kangerlussuarmut mippoq. Qularnanngitsumilli tassa nalunaaqutaq imaalovoq, 4 minutsiinnanngorpoq tanneq qulinngornissaanut, tassa piffissaq eqqorsorarlugu USA-p nunanut allanut ministeria Antony Blinken tikippasippoq, tassalu taassuma nunatsinni angalanera massakkut aallartitutut oqaatigineqarsinnaavoq. Tassa USA-p nunatsinnik soqutiginninnera uagut qanoq allatigut ukua aningaasarsiornikkut imaluunniit suleqatigiinnikkut allatigut iluaqutigisinnaavarput, Lars Emil? Tassami ila soorunami imaanngilaq tikeraartugut tamaasa suni tamanik iluanaarniarfigissavagut. Kisianni nunatta qanoq pingaartiginera USA-p illersornissaanut ila soorlu kangianinngaanniit saassunneqarsinnaanera nunatsinni Pituffimminngaanniit, Pituffimmi Qatariminngaanniit paaseqqaarneqartussaavoq. Aamma pingaaruteqarnera taanna tassuuna naleqquttumik nunatta aamma pissarsinissaa maannakkut Pituffimmi sulisut akileraarutaasiguinnaanngitsoq. Kisianni aamma naalagaaffimmi pingaaruteqarnera naleqquttumik aningaasarsiornikkut aammalu periarfissatigut allatigut soorlu ilinniartitaanikkut. Aamma kulturikkut. Kulturikkut. Aamma taakkua inuiaat imminnut immaqa qanillattorsinnaanerat Amerikamiut kalaallillu. Tassa inuiaat. Uani assimi isiginnaarparput Amerikamiut timmisartorsuat imaat tikippoq aajuna taavalu tassa Kangerlussuup akianut Amerikamiut sakkutooqarfigisimasaat tungaanut ingerlaartussaavoq, tassanilu tikilluaqqusinerit pisussaapput, tassani qularnanngitsumik Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede allallu suleqatini peqatigalugit nikorfavoq tikilluaqqusinissaminut tassa piareeqqalluinnaqqissaarluni. Taamatut, Kaj Kleist, soorlu Múte piareersimasussaavoq Naalakkersuisut siulittaasuat oqartussaammat piareersimasussaavoq tikilluaqqusinissaminut. Taava aatsaannguaq eqqartorparput imaassinnaavoq tassa tikilluaqqusinerinnarmik tamanna inussiarnisaarnermillu aallaaveqartussaq. Kisianni taava tassa taamatut tikilluaqqusereerunik ingerlaartussaapput uani Kangerlussuup aamma qanoq ittuunera, nunattalu qanoq ittuunera ilaatigut aamma takutissallugu angalaaqatigisussaavaat Kangerlussuarmi. Taamatut pilersaarusiornermi soorunami aamma tamakku eqqartoraluarpugummi tamakku pinngitsooratik aamma ilaatinneqartussaapput. Qanoq pisariaqartigiva nunatta ilisaritinnissaanut pilersaarusiornerup taassuma ilaatinneqarnissaa? Soorunami nunatta qanoq oqassuunga avammut akiginiarnera tassani aamma annertuumik pingaaruteqarpoq, pingaartumik soorlu Amerikkarmiut qangarsuarli naapittarsimagaluarpagut, ataatsimeeqatigisarsimavagut qallunaat nunaanninngaanniit nunanut allanut sulisut peqatigalugit, kisianni qallunaat ataaniittuartuulluni annertunerusumik Kalaallit Nunaata sumiinnera annertunerusumik imaattorneq ajorpaat. Amerikkarmiut oqassigineq ajorpaat. Mannami sillimaniarnermut tunngasoq soorlu politiit aamma nakkutilliisussaapput allallumi aamma paarsisut, nunanut allanut ministerimut paarsisut tamakkorpassuit sillimaniarneq qanoq pilersaarusiorneqartarpa nunatsinni tamanna ileqqorivallaanngikkaluarparput kisianni nunanut allanut takusarparput sillimaniarnermut tunngasut assorujussuaq pingaartinneqartarput. Tassami taakkua soorunami soorlu aatsaannguaq oqaatigiga, USA vicepræsidentia maanngartinnialeraluaratsigu inuit 100 missaat kalitsigalugit takkuttussaasimagaluarpoq. Kisianni namminneq aamma paarsiminnik nassataqartarput. Soorlu aamma qallunaat nunaanninngaanniit politiinik aamma takkuttoqartarpoq. Maani nunatsinni politiinik ikiuisussanik taamaattumik tamakku annertuumik aamma sammineqartarput naak qanoq oqassuugut, annertunerusumik qunugisassaqarunanngikkaluarluta maani nunatsinni tikeraarnerat. Ja. Tassa danskit nunanut allanut ministerit Jeppe Kofod Kangerlussuarmeereerpoq aamma taanna tikilluaqqusunut ilaasussaavoq. Lars Emil Johansen, danskit nunanut allanut ministeriata uani peqataanera qallunaat nunaannut Danmarkimut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassami Danmarki ima katataavissanngikkuni arlaatigut peqataasariaqarpoq. Kisianni soorlu immaqa oqarsinnaavoq soorlu ippinnarsiartorpoq, nunarput namminersuleriartornera ilutigalugu ippinnarsiartorpoq. Danmark soorlu inangiisimakannersumik pissuseqartarnera, aatsaannguaq Kaj Kleist oqarneratut ila siornatigut isumaqatiginninniartarsimanerat Amerikamiut oqaloqatikkuminartuaannarnikuupput. Kisianni ila danskit akuleruttarnerat taanna kinguarsaataangaatsiarsimavoq ukiorpassuarnik maannamut kinguarsaataasimavoq. Taamaattumik neriuppunga uunga killittoqarumaartoq Danmark soorlu, Danmark aap nunanut allanut politik Danmarkip ullumikkut tigummivaat grundlovi qallunaat grundlovi najoqqutaralugu. Kisianni aamma isumaqarpunga periarfissaasoq. Qallunaat naalakkersuisui isummissallutik, Kalaallit Nunaannut tunngasutigut Kalaallit Nunaat naalakkersuisui salliullutik oqartussaassapput. Danmark peqataasinnaavoq tusarnaarluni. Kisianni uanga tikilluaqqussussaq sallerpaat tassaavoq uanga isumaga malillugu Kalaallit Nunaat naalakkersuisuni siulittaasua Danmarkip nunanut allanut ministerinngisaa. Taamatut danskit oqartussaanerat aatsaannguaq oqarput tassa ilaatigut uagut utaqqeqqaartariaqarigut qanoq arlaannik taakku isummernissaat. Taavalu massakkut nunarput 2021 imaalersimavoq uagut oqartussaanerput ingammik nunarput eqqarsaatigalugu tamanna aamma Danmarkimik tusaaniarneqartariaqartoq politikerinik arlalinnik isummersorfigineqartarpoq. Taanna siunissami takukulaarnerussavarput, tusakulaarnerussavarput. Ilimanarluinnarpoq aamma Danmark ila USA konsulaateqaqqilernera nunatsinni taanna qularnanngitsumik tassunga aamma iluaqutaassaaq. Aamma qanilliartuinnartut Amerikamiut tamaanga isumaqatiginninniariartortalissapput. Issittoq oqaluuserineqarpat Danmarkiliartarunnaassapput isumaqarpunga Issittoq oqaluuserineqarpat Nuummukartalissasut, Københavnimukaraatik. Tassani nunanut allanut ministeritut Pele Broberg qanittukkut oqaatigisaa uanga nammineq isumaqatigaara assut tassa ila Kalaallit Nunaat oqaluuserineqassappat taava Kalaallit Nunaanni tamanna pisariaqarpoq. Tassa uani assimi takusinnaavarput una tummeqarsuit timmisartup anisarfianut inissinneqarput tassalu erniinnannguaq takusussaassavavut. USA-p nunanut allanut ministeriata immaqa Kalaallit Nunaata silaannaanik najussueqqaarnera. Qiiammeqqaarnera. Qiiammeqqaarnera. Immaqa silaannarissoq tamanna Danmark ima Europameereerluta uagut tikikkaangatta aamma misigisartagarput tamanna misiginngitsoornavianngilaa. Tassa seqinnarippasippoq. Kisianni eqqartugassaasut ilagilluinnarpaat tassa silap allanngoriartornera tunngasut. Tamannalu aamma USA-p nunanut allanut ministeriata imaat siunertarisaanut ilaavoq. Tamanna pillugu qanoq oqaloqatigiinnerit ingerlanneqassappat? Uagut tassa oqaatigereerparput soorlu siku aakkiartorpoq massakkut tassa umiarsuartigut ingerlaarfigineqarsinnaalerpoq. Takuneqarsinnaavoq Kalaallit Nunaanni silap allanngoriartornera. Oqaloqatigiinnerit tamatumunnga tunngasusuussappat? Isumaqarpunga ila ilimagisinnaavara nunatta naalakkersuisuata siulittaasuata oqaatigissagaa Kalaallit Nunaanni nukissuuteqarneq maannakkut 80% akullugu angut nukinganik nukissiorneruvoq. Aamma isumaqarpunga oqaatigisinnaagaa Kalaallit Nunaanni nukissuuteqarneq angut nukinganik tunngavilik annertusiartuinnassasoq. Soorlu benzinatortut, solaritortut, biilit, immaqa angut nukinganik ingerlatsineq taarseriartorneqassut. Taavalu Kalaallit Nunaat tassani peqataasorujussuusoq. Mingutsitsinerup millisarneqarnissaanut. Aamma allatigut Kalaallit Nunaat soorlu taanna grøn teknologimut ikaarsaarnerat silarsuarmiut, Europamiut, Amerikamiut ikaarsaarniarnerat ukiuni tulliuttuni, qanoriliorluni Kalaallit Nunaat tassani peqataasinnaanersoq aamma oqaluuserineqarsinnaavoq. Qularnanngitsumik taanna aamma Antony Blinkenip oqariartuutaasa ilagissavaat Kalaallit Nunaat soorlu Issittumi soqutigisaqarnerat sillimaniarnerinnaannginnami. Aamma Issittumi immap naqqani sunik pisuussuteqarnersoq aamma taanna soqutiginninnermut annertuumilaa aamma isertuutinngilaa Amerikamiut tamanna soqutigisaminnik ilaammat. Tassa aajuna timmisartorsuup matua ammarneqarpoq. Aajukulu tassa siulliullutik anipput. Immaqa paarsisut, paarsisoorpasipput. Tusagassiortut tassa aamma peqataasussaagami tassani. Taamatut imaat, tusagassiortunik malinnaavigineqarnera nunarsuatsinnit. Nunatta qanoq iluaqutigisinnaavaa soorlu Amerikami aamma pinngitsoorani nunatsinni assinik takusaqartussaavoq Blinkenip tikeraarnera pillugu oqaluttuat assigiinngitsorpassuusussaapput. Siunissaq qaninnerusorlumi, ungasinnerusorlumi aamma eqqarsaatigalugu nunatta tamanna qanoq iluaqutigisinnaavaa takusassiarineqarnera taamatut? Tassa soorunami sapinngisamik aamma Amerikamiut tusagassiortut ilaammata. Neriuppunga annertunerulaartumik maannakkut aamma nunatsinninngaanniit assinik aallakaatitsisarsinnaajumaartut Amerikami. Kisianni tassa maannakkut antuut aamma juutiugami. Taamaalilluni Israelip sorsunnera annertuumik sammineqarluni aamma angalanermini aamma tassa aajuna. Aa, tassa aajuna nunanut allanut ministeri, USA-p nunanut allanut ministeri Antony Blinken anivoq. Tunuanilu tassa immaqa aajuna paarsisuata malippaa. Aajuku assammipput, assamminnermi oqaatigineqarsinnaanerpoq tamanna ikusimmipput. Tassa Múte Bourup Egedep tikilluaqquaa aana. Immaqa tassani, tassa manna oqaatigisinnaavoq manna Nuuk imaat, iterpugut nittaattorsuaq apisimavoq. Jeppe Kofod immaqa. Apisimavoq, kisianni takusinnaavarput Kangerlussuaraasiit silagissorsuuvoq qujanartumik. Kisianni immaqa aamma silap pissusaata allanngoriartorneranut Nuummut tikissimasuuguni immaqa tupaallassagaluarpoq sooruna maajimi apisorsuusugut maani Kalaallit Nunaat. Tamanna eqqarsaatiginngitsoornavianngilaq, tassami aamma siunertaasa ilagilluinnaramikku MIO-p nunap, tassa silap allanngoriartorneranut pissutsinik oqaloqatigiinneq ingerlanneqassasoq. Tassa Múte Bourup Egedep massakkut tassa ingerlaqatigivaa nunanut allanut ministerip Antony Blinkenip imaat ataatsimeeqatigiussanngorlugu. Taamatut Issittoq pillugit naalagaaffiit pissaanilissuit soqutiginnittupilussuuppummi. Ilaatigut sakkussiornerup annertusarneqarnissaanik oqaluttoqarpoq. Tamannalu nunarsuarput ataatsimut isigissagaanni nunatta inissisimanera aamma soqutigineqartupilussuulluni. Lars Emil, tamanna Issittoq pillugu nunarput qanoq suleqataasinnaava? Isumaqarpunga suleqataasinnaasoq soorlu ila silaannaq allanngoriartorneq eqqarsaatigalugu klimamut pingaarutilinnik qanoq iliuuseqarnerput, nittarsaassinnaavarput angut nukianik nukissuuteqarnerput. Immaqa aamma aatsitassarsiornikkut qanoq ililluta ikiuussinnaanersugut, taanna teknologiimut qorsummut ikaarsaariarnissamut. Kisianni aamma isumaqarpunga oqaatigisariaqarlugu, Kalaallit Nunaat aamma illersornissaq annertuumik pingaaruteqarmat. Ila illersornissamut isumaqatigiissut maannamut atortoq. 70-iliivoq. Ukioq manna, ila aprilimi. Aprilip qassiani pinerpoq, 51-imi atsiorneqarami taamanerujussuarlu Danmarkimi nunanut allanut ministeriusoq Ole Bjørn Kraft konservativeq. Taavalu Amerikamiut taamani ambassadøriat Eugene Anderson, Amerikamiut ambassadøriusoq Arne siullersaat. Taakku atsiugaanni pilersitsisoqarpoq. Taava taassuma kingornatigut inassutimininnguit, ila MOU-mik taaneqartartut, qanormaa memorandum of understanding. Taakkua marlussuit, siullermik 91-imi, taava aamma 4-mi ikkunneqartarput ilaatigut soorlu erfalasuut marluinnaat atorneqartussaaqqusaagaluarput Pituffimmi, Amerikamiut qallunaatut erfalasuat, taava 91-imi kalaallit erfalasuat ilanngunneqarpoq, taava pingasunik erfalasoqalerpoq, taava aamma 4-mi Amerikamiut Kalaallit Nunaanni aningaasaliisinnaanerat allatigut suleqatigiissinnaanerat ilanngunneqarpoq. Kisianni annikitsuinnaapput taakkua iluarsiallaanerit. Tunngaviusumik 51-imi isumaqatigiissut Ullumikkumut naleqquttumik taarserneqassanersoq tassanilu Kalaallit Nunaat USA-lu toqqaannarnerusumik isumaqatigiinniarlutik taanna aaqqinniassagaat suliassat annertunerpaartarissavaat qularnanngitsumik. Naleqquttumik taakkua taarserneqassappata massakkut nunatta soqutiginaatai eqqarsaatigalugit suusinnaappat? Tassa isumaqarpunga sorpassuartigut ingerlateqqinneqarsinnaasoq 51-iminngaanniit isumaqatigiissut. Kisianni Danmarkip USA-llu akornanni isumaqatigiissutitut pinnani Kalaallit Nunaata USA-llu akornanni, taamaalilluni aamma iliuutsit Amerikami iliuusissaat akisussaaffeqarlutik Kalaallit Nunaanni Naalakkersuisunut. Isumaqarpunga taanna ajornanngitsoq aamma isumaqarpunga uniinnartariaqanngitsoq oqarluta Danmarkip tunngaviusumik inatsisaata tamanna ajornartippaa. Naagga, tunngaviusumik inatsisit Danmarkimi ukiut tasisuartutut ukiuni kingullerni takussutissartaqalereerpoq aamma taassuma tungaatigut nunanut allanut oqartussaaffiup, illersornissamut oqartussaaffiup nunatsinniinnissaa isumaqarpunga tunngavisaqartorujussuusoq. Isumaqatiginniaqqinnissaq, 51-imi isumaqatigiissut nutaamik taarsertariaqarsoraarugut. Aa. Tamanna politikkimut tunngasut tikeqqikkumaarpagut kisianni tassa massakkut nunanut allanut ministeri, USA-p nunanut allanut ministeri tikippoq. Aallarpat taava, Kaj, soqartarpa tamassuma kingorna? Tassa soorunami atorfillit akornanni ukua ataatsimiinnermi angusimasat tunngavigalugit. Taakkua qanoq ingerlariaqqinnissaanni piffissalersuinerit aallartissapput. Taamatut ingerlasarpugut. Aammattaarlu isumaqatigiissutit pingaarnerit. Soorlu immaqa tusagassiortunik katersortitsinermi oqaatigineqartut pingaarnerit. Tassanngaannartumik aallartereertarput atuutilerlutillu. Eqqaamavara arlaleriarluta illit Uffilu ataatsimeereernermi aalajangikkat assigiinngitsut ingerlaannartumik atuutilertutut pilersarmata. Tassa massakkut oqarfigineqarpunga Múte Bourup Egede taavalu aamma USA-p nunanut allanut ministeri Antony Blinken ataatsimiilerput. Imaat, taavalu suleqaterput Arnaq Nielsen oqaloqatigilaarlugu Lars Emil apeqqutissani ilinnut aamma ulikkaarpunga. Tassa neriuppunga Arnap tusaasinnaassagaanga maanngaanniit. Haluu Arnaq. Maanga Nuummut Kangerlussuarmut tikilluaqquttoorit. Pissutsit massakkorpiaq qanoq illit oqaluttuarisinnaavigit, susoqarpa? Tassa minutsialunnguit matuma siorna, imaluunniit minutsit immaqa qulit missaat matuma siorna Antony Blinkenip timmisartorsuaq ikani tununniittoq. Naluara takusinnaanerisi meqqarnerpoq, tassa avataaninngaanniit isigisinnaavara uanga. Qularnanngitsumik ataatsimiillutik aallartereerput. Aa. Ja. Tassa Antony Blinkenip Kangerlussuarmiinneraata pilersaarusiorneqarnera massakkorpiaq qanoq isikkoqarpa? Tassa massakkut ataatsimiissapput taassumalu kingorna pikaniittumut qaqqamut immaqa Kangerlussuarmiissimasut nalunavianngilaat qaqqaq mittarfiup akiatungaaniittoq tappikunngassapput taavalu Kangerlussuaq isiginnaassuaat. Saqqummiiffigineqartussaassallutillu sila pissusianut tunngassuteqartumik. Taava kingorna neriniartarfimmi roklubbimukaassapput, taanna nunaqarfimmi ungasinnerulaarpoq. Taavalu immaqa pissanganarnerulaartoq, helikoptererumaarput, taassumalu aamma kingorna tusagassiortunik katersortitsisoqarumaarlutik. Tassa aatsaannguaq maani studiami oqaloqatigiinnitsinni ilaatigut aamma tikillatsiarparput, taamatut tikeraartoqartillugu sillimaniarnerup annertusarneqartarnera. Massakkorpiaq, Arnaq Nielsen, tamanna qanoq ippa Kangerlussuarmi? Tassa immaqa tikip Nuummi silarlunnera tusaavara eqqaalaarissi. Taanna peqqutigalugu kingusinaaratta, tikeqqammiusuppugut en time matuma siorna. Tikiinnarlugu imatumalunnanngilaq kisianni maluginialaaraanni, avataanut timmisartut allat tikissimapput, sillimaniartoqarpoq. Kisianni avataaninngaanniit tassa isigigallarpakka uanga. Tassa tusagassiortunik katersortitsineq eqqaallatsiarpat aamma Amerikamiunit, soorunami tamanna Danmarkimilu tusagassiortunit aamma malinnaavigineqarluarpoq. Taamatut maat apersuinissat aamma tulleriiaarneqartussaapput. Kisiannili nuna tikitaq tikeraarfiup tusagassiortui salliutinneqartarput. Aamma ullumikkut taamaappa? Salliutinneqassavisi ilissi? Soorunalimi apeqquteqarsinnaassuugut taanna nalunngilarput. Kisianni ilisimavara, Danskit tusagassiortui aamma Amerikamiut tusagassiortui arlalissuit aamma tamaaniittut. Paasisakkalu malillugit kingulliit tassa nuna ataaseq apeqqummik ataatsimik apeqquteqarsinnaatitaajumaarpoq allanngortoqanngippat. Arnaq qujanarujussuaq, tassa imaat kingusinnerusukkat aamma ilimanarpoq, naluara ualikkullumi aamma tusagassiortunik katersortitsineq aamma aallakaatinneqalerpat ilissi apeqqutigigumaakkasi tusartinneqarumaarput. Qujanarujussuaq piffissaqarfigigatigut, sulilluarniarisilu. Qujanaq. Tassa uani isersimasut tusariarukkit tassa tusagassiortunik katersortitsinerit aamma pingaaruteqartupilussuupput taamatut tikeraartoqarnerani. Arnap Nielsenip aatsaaqqinnaq oqaatigivaa aamma apeqqutigisannut ilaavoq tassa nuna tikeraarfigisami tusagassiortut salliutinneqarlutik pineqartussaapput, kunngikkut tikeraaraangat aamma taamaaliortoqartarpoq. Sooruna tamanna ileqquusoq, Kaj Kleist? Tassa soorunami tikeraakkap innuttaasa qanoq ataqqinninneq taakkununnga innuttaasunut, taamattaarlu innuttaasut pitsaasumik aamma oqariartuutinik ingerlatitseqqinnissaannut tusagassiortut nunatsinninngaanneersut taakku piukkunnarnerummata allaninngaanniit, taamaattumik taakku salliutinneqartarput. Lars Emil Johansen, taava tassa massakkut ataatsimiinnerit ingerlanneqartussaapput, tassami politikki aamma sammineqaannartussaassanngilaq uani tikeraartoqartarneq taamatut eqqarsaatigalugu. Politikki samminngikkaanni taava illit misilittagaqarfigaagut suut sammineqarnissaat, sammineqartarnersut taamatut tikeraap oqaloqatigineqarnerani? Kisianni soorunami annerpaamik politikki sammineqassaaq, qularinngilara taanna, ila politikeriupput ukua Naalakkersuisuni siulittaasuupput, aamma nunanut allanut ministererput, taava Danmarkip nunanut allanut ministeria, taavalu aamma USA nunanut allanut ministeria. Qularnanngitsumik ila politikerit politikki eqqartussalluni nuannernerpaasarpaat. Kisianni aamma soorunami ilaannikkut oqaasimininnguit annikikkaluartut, ila Kangerlussuaq tassa manna Amerikami Sundimik taasagaat, Sundi, Sønderstrømimi qallunaat ila, taamani pingaaruteqarallarmat sakkutorpassuaqarsimanera, taavalu aamma qanga Amerikamiut taanna qimassimanera isumaqarpunga 93-imi. Oqartussaaffigiunnaaraat, taavalu aamma ila tamakku oqaluttuarisaanermut tunngasut. Aamma soorlu ilaanni quianartumik oqaluttuartoqarsinnaasarpoq, ila uanga tassaniikkaluaruma oqaluttuarisagaluarpara, Kangerlussuarmi erfalasuat marluk amuneqarmata, qallunaat erfalasuat, taava saniani USA-p erfalasuat. Taava kalaaleq nalunngilluagara taakaniilluni taava oqarsimavoq, assut taanna kissaamissutigalugu, erfalasut taakku tikkuarlugu oqarsimavoq, "This is the Danish flag, and this is the American flag, but this is my country." Tassa taanna oqaluttuannguit taamatut anekdotinik qallunaat taasagaat. Ila silaannarmi oqilisaataasarput illaqqatigiilaarluni, taava oqaloqatigiinnera immaqa pikkunarnerusut tikikkiartuaarneqarsinnaapput. Aamma una oqaatigerusukkigaanni ila isumaqarpunga nunatsinni nunat allanut tunngasumik ilinniagassarput ilinniarluartariaqaleripput, maannamut soorlu persuarsiunngippallaarpugut, atorfillit immikkut ilisimasallit pigisimagutsigit takussaanngippallaarput nunat allanut tunngasunik immikkut ilisimasallit. Peqaraluarpugut, ila soorlu ukiorpassuarni Washingtonimi aallartilaarnikuuarput Inuuteq Holm Olsen. Taanna aamma Amerikamiut pissusissaannut ilisimasalerujussuuvoq. Bruxellesimi Kaj Ernera Milinnguaq aamma ukiorpaalussuanngortuni aallartitaavoq. Tassa aamma EU-mi. Aamma Reykjavikimi Jakob Islosetsen aamma. Tassa kalaallit taamaattut nunatsinni atornissaat soorlu pingaaruteqalaartuinnarpoq, ila nunatsinni atorfilitsigut aammalu politikeritigut. Ila politikerit Naalakkersuisut avataatigut Inatsisartuni ilaasortat qaqutigoorpoq, nunanut allanut tunngasunik, illersornisunut tunngasunik imatut tiguartissimallutik suliaqartut takussallugu ila. Nunanut allanut illersornissaminnut ataatsimiititaliaq nutaaq. Nutaaginnavinni, qinigaarlaaginnangajavinni ilaasortaqarpoq, Sofia Geisler siulittaasuusoq taavalu Doris Jakobsen siulittaasunik tulliusoq eqqaassanngikkaanni. Sinera tamarmi qinigaarlaagiunngilaq. Kisianni aamma misilittagaqartunik ilisimasalinnik ilaqarnissaa pingaaruteqarpoq. Taama oqarnini ilaatigut pissutigaara ila Sofia Geisler Doris Jakobsenilu aamma ukualunni politikeriusimagaluarlutik imatut annertunerusumik malunnaatilimmik nunanut allanut tunngasumik takkorluussimanngimmata. Pingaartitsinerput tassani aamma takutissinnaavarput, nukiut annerit soorlu partiit siulittaasut naalakkersuisuniinngitsut. Tassaniinnginnera assut ippigaara. Uani nunanut allanut tunngasunut eqqartuutillugu soorunami russit eqqaallatsiareerpagut taakkua nunanut allanut ministeriata Sergej Lavrovip oqaatigisai una eqqaamaneqartariaqartoq issittoq namminneq nunagamikku. Taamatut USA massakkut tassa tikeraartoraarput maani USA-mi pissaanilissuaq politikkikkut russit suleqatiginissaat issittoq pillugu. Tamassumunga qanoq imaat iliorsinnaavagut, russit suleqatigisinnaavagut arlaatigut iliornikkut? Tassa isumaqarpunga taanna politikkikkut oqimaalutagassaq ajornakusoortorujussuaq, ila soorunami Amerikamiunut qaninneruvugut. Pissutigalugu NATO-mi ilaasortaagatta, NATO-mi ilaasortaagaluarpugut Danmark aqqutigalugu. Kisianni isumaqarpunga aamma nunarput namminersortoq NATO-mi ilaasortaanissaminut ilimanarnerusoq taamaattoqarnissaq. Taamaakkaluartoq. Aamma ila russinut arlaatigut suleqateqarsinnaaneq imaluunniit illersornissamut tunngasutigunngitsoq. Aalisarnikkut maannakkut. Aalisarnikkut soorlu ila. Maannakkut suleqateqarpugut. Soorlu Sulimmiut, ja, niuerfigisorujussuit. Uani aningaasarsiorneq. Aningaasarsiornikkut annertoorujussuit. Soorlu nassaariniartariaqarparput Ruslandit Kalaallit Nunaatalu akornanni suleqatigiinneq illersornissamut akornusersuutaanngitsoq. Aamma ilaatigut immaqa kineserit ila ima matutiinnarsinnaanngilagut kikkut tamaasa. Oqarluta Amerikamiut kammagigatsigit allanut oqaloqateqarput. Inuuneq taamaanngilaq, taama kipparatsianngilaq, pingaarnerpaani suleqatigissavagut USA, kisianni soorunami nunat allat, tassunga aamma ilanngullugu Rusland, ilaatigullu aamma Kina. Sukkut suleqatigisinnaanerlugit nalilersoqqissaartariaqarparput. Tassa uani USA-p nunanut allanut ministeriata tikeraarnera annertunerusumik maani KNR TV-mi sammisussaavarput, ilaatigut aamma Lars Emil pulaartoralugu ualimut aallakaatitsinermi peqataasussaavoq, Sara Olsvig peqatigalugu aamma nalilersueqataasussaalluni. Taamaalilluta tassa uagut aallakaatitsinerput massakkorpiaq nalunaaqutaq imaluoq. Tassa oqaatigisinnaavarput nalunaaqutaq tallimanut tanneq qulingiluatut sanatsiortunik katersortitsineq aallartittussaavoq. Tamannalu aamma sioqqullugu maani tassa isersimasussat Lars Emil Johansen aamma Sara Olsvig nalilersueqatigiissapput. Taakkulu tassa TV-kkut raatiukkullu aamma toqqaannartumik malinnaavigineqarsinnaallutik. Uagut maanngaanniit aallakaatitsinerput nuanneraluarpoq, qutsavigaassi maani peqatigaluta eqqartueqatigigatsigut ullormi pingaarutilittut, nunatsinni pingaarutilittut taaneqarsinnaasumik. Tamassi ajunkuttoorniaritsi kingusinnerusukkut tusarfigiumaarpatsigut maanngaanniit. Qujan.